Saan may libak iti pakasaritaan ti Pilipinas, ti panagbaligi ni Gloria Diaz iti Miss Universe crown iti 1969. Intay subyan nagiti pasamak iti parang ni Anjel Kim Pengosro. 57 atawanan ti napalabas. Sinelebraran ti Pilipinas ti balligi anang balbaliw iti pakasaritaan na iti international pageantry. Iti July 19, 1969, nagaramin ni Gloria Diaz iti pakasaritaan babaen iti panagbalin na kaunaan a Filipina anang ngabak iti Miss Universe crown. Naangay idi sa Florida, ti may ka-18 ang Miss Universe pageant ang nakisalipan ti 61 a nasyon manipod iti tunggal kontinente. Karaman kadakwada ti 18 years old ani Gloria Diaz, may isang agtutubo ang modelo manipod Pilipinas. Ti kinapintas, kinasirib kan confidence na, kat nakaawis iti atensyon dagiti horado kan minilyon ang nagbuya iti intero alubong. In the next day or so, a man will land on the moon. If a man from the moon landed in your hometown, what would you do to entertain him? Just the same things I do. I think if he's been in the moon for so long, I think when he comes over, he wants a change. Bayat ti panagturay na, nagserbi kas may isang ambassador ti goodwill kanang itandudo kadagiti charitable causes. Nakatulong ti kina-elegante na kan kina-professional na anang porma manen kadagiti international a panang matmat iti Pilipinas iti tayak ti arte. Ti panagbaligi ni Diaz dinang tignay kadagiti daddo maa beauty enthusiast ngagtakder iti entablado para iti Miss Universe. Upat laeng atawan kalpasan na, naala ni Margie Moran ti may kadwa a korona ti pagilyan iti Miss Universe iti 1973. Kalpasan ti ado a dekada, pinagpatinggan ni Pia Wurtzbach ti 42 atawan a title drought iti Pilipinas, babaen iti panangabak na iti 2015, asinarono ni Catriona Gray iti 2018. Dagitoy abaligi tinangipasdek iti Pilipinas kas maysa kadagiti kababaligian a nasyon iti lubong kadagiti international beauty pageants. Ita agtalinaed ni Gloria Diaz a maysa kadagiti mararaeng nga icon iti pageantry ti Pilipinas. Iti labes ti panagturay na akas Miss Universe, isukat nang ibangon ti baligi a karera iti pelikula ken telebisyon, bayat ngagtultuloy anang isuro kadagiti agtarigagay arena ti kinapintas. Bayat ti panang laglagip ti Pilipinas iti anibersaryo ti umuna a balligi iti Miss Universe, agtalinaed ana ikitikit tinaga ni Gloria Diaz iti pakasaritaan. Saan laeng akas umuna a Miss Universe iti pagilyan, no di ket maysa a babae anang lukat iti ruwangan para iti panakaitalo ti pageantry iti Pilipinas. Kanayon na laglagipen, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.